Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena yakavi ni Siga Tabu nikua, na ka 17 ni siga ni Okotova, 2021. Ka da vakavinavinaka vua na noda Kalou bula, ni rawa ni da yacova tale mai e dua na siga ni noda mai qaravi itavi, se da mai veitalanoa ena vatavata ni veitalanoa oqo na Qoli Vakamatau. Ka da vakavinavinaka tale ga vei iratou na wekadatou, eratou na mai vulagi tiko ena bogi ni siga nikua, na yasana vakaturaga o Nadroga, se na vanua vakaturaga o Nakuru Vakarua, vanua nodra vanua saka, na gone turaga na Kaliu. Da vakavinavinaka ni mai tomani tiko na veitalanoa vakayasana. Au kila loma ni vica na macawa sa oti, da mai duavata tiko ena veitalanoa ni vakayasana, ratou dolava na wekadatou mai Bua, ena loma ni vica na macawa sa oti, ratou mai sema tiko na wekadatou mai Ra, ena yasana vakaturaga o Ra. Na macawa sa oti, ratou mai veiwasei tiko kina ratou na wekadatou mai na vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ena yasana vakaturaga o Macuata, da vakavinavinaka ni ratou mai veisemati tiko kina e rua na tikina, o Namuka, tikina o Namuka, vaka kina kei Dogotuki. Ratou veiwasei tiko kina mai Dogotuki, ratou na wekadatou mai Qaranivai, na koro o Qaranivai, ena vanua vakaturaga o Dogotuki, vaka kina ena koro tale ga o Nabubu, ena tikina o Namuka. Ia na bogi nikua, me vaka au sa vakaraitaka oti, ratou na mai talanoa tiko vei keda ena vatavata ni veitalanoa ni Qoli Vakamatau, ratou na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa kei Navosa, ena vanua vakaturaga o Nakuru Vakarua. Ka dau vinakata me tou na veikidavaki mada vei ratou na wekada se bera ni na sureti iratou, me ratou na vakamacalataki iratou vei keda na bogi ni siga nikua. Au vinakata me na cavu yaco toka mada ga, vakatulou saka tu yani ena vanua vakaturaga o Lawa, sema saka tu mai kina na mata ni tikina o Viliame Naitau. Da vakavinavinaka turaga naita ni rawa ni solia nomuni gauna. Au kila ni sema saka tiko mai o koya mai na vanua ni vakacagicagi ena Likuliku Resort. Kila da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni solia nodra gauna me ra mai kauwai ena veitalanoa ni Qoli Vakamatau vei keda na bogi nikua. Sema tale tiko ga mai na wekadatou mai na vanua vakaturaga o Naidiri, se na tikina o Malomalo, ena vanua tabu ni Vono, turaga naita Manoa Duai, kila ni na qai vakamacalataki koya sara vakamatata. O koya e Yaubula Management Support Team, Youth Rep tale ga, matataka tiko nodra vakanananu ena veitalanoa ena bogi nikua. Da sema sobu mai Baravi, da siro sobu tu mai Baravi na bogi nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni sema tale tiko ga mai dua na marama e sa mai yaga tiko sara vakalevu ena kena yadrayadravi na nodra na soqosoqo ni marama ena loma ni nona vanua e Baravi, ena koro Votua, tikina o Korolevu i Wai, ena vanua o Davutukia, na yasana vakaturaga o Nadroga. Ena qai vakamacalataki koya tiko o Suliana Burovatu vei keda na bogi nikua, ni na solia na gauna vei koya. Vaka kina me noda na veitalanoa vakayasana, me vaka ni raica tiko mai na loma ni vica na macawa sa oti qo, era mai experts, era mai vulagi tale tiko ga o ira na kena dau, era rawa ni soli vakanananu tale ga ena veitalanoa. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni tiko tale ga vaka na noda veitalanoa o turaga naita Kini, kila sa mai vulagi dokai tiko o koya vakavica ena veitalanoa ni vatavata oqo na Qoli Vakamatau. Mata tiko mai o koya va na soqosoqo ni na FLMMA, se na Fiji Locally Managed Marine Area Network. Ka da vakavinavinaka tale kina vei naita Kini, e dua e sega ni vulagi ena veitalanoa ni Qoli Vakamatau. Au na solia sara na gauna oqo vei iratou na nodatou vulagi me ratou bau kaya mada ga vakalailai vica na ka me baleti iratou, se bera ratou na cavukalawa yani vua na nodatou veitalanoa ena bogi ni siga vinaka nikua. Au na vinakata meu tekivu mada ga vei turaga naita Vili Naitau, kerea ni bau so beka na ka ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka, se bera ni na qai kerei rau na nodatou vulagi, vulagi dokai, me ratou na vakamacalataki iratou vei kedatou na bogi ni siga nikua. Turaga naita. Vinaka vakalevu turaga naita. Taumada au vakavinavinakataka na veisureti e vaka mai, meu mai vakaitavi tale ga ena vatavata ni veivosaki oqo. Ka Vakavinaka kina vei au na turaga na Kuicalevu ni kerei au mai meu mai vakaitavi tale ga ena vatavata oqo. Na yacaqu o Vili Moni Naitauniyalo. Au cavutu mai Aro, mai Malolo. Au cakacaka tiko na otela ena vanua ni saravanua likuliku. Naka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga naita, naka. Au na kerea ke tou takoso ga i malumalu vei turaga naita Manaudoi me vakamacala tiko ga vakalekaleka vei kedatou na yakavi ni bogi ni siga nikua. Vinaka naita, na yacaqu o Manoa Duai. Au gone ni Naidiri, na tikina o Malomalo. Noqu mataqali o Tagina. Noqu tokatoka o Leupani. Noqu yavusa o Tabanivona. Noqu kau na Vadra. Noqu manumanu na Kutu. Au lewena tiko na komiti ni yaubula ni Nadroga Navosa Yaubula Management Support Team. Vinaka. Vinaka, vinaka sara vakalevu turaga naita. Au kila tou na da rai sara tiko na bogi nikua, da maqusa na noda veitalanoa na bogi nikua. Ni dua e sema tiko mai vei kedatou na bogi nikua, e tiki tiko ni soqosoqo ni tabagone ena loma ni tikina, ka da rawa ni kila tale ga ni rawa ni mai dua na domodra na tabagone ena vanua vakaturaga o Nakuruvakarua ena vuku ni noda veitalanoa na bogi nikua. Au na sureti marama mataqali, Suliana Buravatu, me na vakamacala tiko mada vei keda na bogi nikua, se bera ni na toso tiko na noda veitalanoa. Io. Na yacaqu ga o Suliana Buravatu. Au marama ni Natokalau, au valau mai Lomaiviti. Au vakawati na koro Votua, baravi Nadroga, na kena tikina o Korolevu i Wai, ena vanua levu o Nadroga Navosa, ena kena veiliutaki na turaga na Kalevu. Au marau niu tiko ena koro Votua, na kena baravi. Au nasi ni koro, au sa cegu. Au liuliu tale ga ni soqosoqo vakamarama. Au wakati au tale tu ga o yau e dua na marama ni Nadroga Navosa ena kena soqosoqo vakamarama levu ena yasana o Nadroga Navosa. Kena levu saka. Naka, vinaka vakalevu, marama mataqali. Au kila na veitalanoa na bogi nikua da na matalau sara na veisemati mai o turaga marama mataqali. Ni sa me vaka sa da rogoca na nona vakamacalataka, sa mai veiqaravi toka ena vanua vakaturaga o Davatukia, na bogi nikua, ka da na, au kila ni levu sara na ka na rawa ni talanoataka vei keda ena vuku ni nona veiqaravi oya. Au na kerei naita Kini mada ga, kerea ni vakamacala tiko tale ga vei keda na bogi nikua, se bera ni tou na qai tevu ka talanoa yani. Naita Kini. Vinaka, ni sa bula vinaka, yacaqu ga o Kini Viliame Ravunoloa. Au veiqaravi sara tiko na isoqosoqo ni mamaroroi se koya na Fiji Locally Managed Marine Areas Network. Rauta ni 20 na yabaki vakacaca na noqu veiqaravi tiko kina. Ena vuku saka ni sasaga ni kena sagai me vunautaki na kena maroroi ka taqomaki na veiyaubula tu vei keda. Ka sema saka kina na noda waitui vaka tale ga kina na dela ni vanua. Vinaka saka. Vakalevu naita, o kila se na sega tale ni via tauri keda na noda veitalanoa na bogi nikua. Au na sureta na noqu itokani vakacakacaka o Alimeci Nakeke, dua keda sa da dau sarava sobu, nona dau cau toka ena veitalanoa ni vatavata oqo. Me na vakamacalataka mada ga vei keda na sarasara tiko mai na bogi nikua, na cava sara mada na qoli vakamatau, se na 4FJ Fish Smart Campaign. Kena ni vakamacalataka mada ga vakalekaleka vei keda, me tekivuna se me tadola mada na nodatou veitalanoa se bera ni tou na sereka yani vei iratou na turaga, marama naita, o ratou mai vulagi tiko ena bogi nikua. Alimeci. Vinaka vakalevu, Matthew. Na inaki ni campaign qo, qo e dua na campaign ka vakatokai tiko na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau. Na Na program oqo e kena inaki tiko me rawa vei keda me da lako mai me da veitalanoa, me da veitalanoataka vata kece na cava eda rawa ni cakava me vakalesui tale mai kina na bulubulu ni noda iqoliqoli. Baleta na gauna oqo na kena sa laurai tiko, au kila, na kena vakadinadinataki ena veivanua e Viti, na kena sa dredre tiko ga mai se na kena sa yawa tiko ga mai na vanua eda lakova tiko me da lai qoliva, ka da rai tale na noda veicakava ka e sega mai na, e sa lailai na veika eda rawata, vakauasivi ira na dauqoli era vakadinadinataka na kena sa lailai tiko ga mai na katoa ni noda iqoliqoli. Kila ni da vakadinadinataka na kena sa tosotaki tale ga na keda iwiliwili ena noda itikotiko, na noda veikorokoro, sa sega ni vaka e liu. Ni sa levu na wiliwili ni noda lewe ni koro se na vanua eda vakaitikotiko kina, sa na levu tale ga na igu ni qoli. Baleta ni da kana tiko na veisiga, e so tale ga vei keda e gaunisala ni nodra rawa ka me ra qarava kina na nodra matavuvale, me da qarava kina na noda oga ni vanua, vaka tale ga kina na oga ni lotu. Sa yawa tale ga kina na kena lakovi, baleta ni sa sega mai na ika se na sasalu beka na noda veibaravi, sa da toso yani vakayawa me rawa vei keda me da sotava tiko ga na noda gagadre ena veisiga yadua kei na noda rawa ka. Oya, keitou gadreva kina me kece mai vaka veiyasana me da mai veiwasei se cava eda sa vakayacora tiko, kila na sasaga ni kena noda mamaroroi. Ni oqo e dua na tiki ni noda bula na iTaukei, na dau mamaroroi. Kila era maroroi tu mai na noda tukada mai liu, e dodonu tale ga vei keda na gauna oqo me da vakadamuria na veika era cakava tu ira na tukada, me rawa kina vei keda me da solia oqo ki vei ira na luveda se ira na makubuda era na muri keda mai. Na veika ga sa ra solia tu mai vei keda ira na tukada me rawa tale ga vei keda me da vakadewataka yani vei ira na makubuda kei ira na luveda ena veigauna sa tu mai. Ia, kila ni na so vei keda na veiyasana e tiko vei keda so na veitalanoa vinaka, na veika da sa vakayacora tiko. Da qarava na noda iqoliqoli ka so e sa vinaka sara na nodra veiqaravi. Koya keitou gadreva kina me da lako vata mai, da mai veiwasei. E so era na vuli mai kina mai na veiyasana, na veika era sa vakayacora tiko, ka gadrevi kina me da wasea. Me rawa kina vei ira tale ga era se sega beka ni cakava tiko e dua na ka se e dua na mamaroroi, me rawa tale ga vei ira me ra vuli kina. Ia na inaki ni kena vakayacori tiko na katokatoni qo se na kena vuli ka mai sa na noda veiyasana. Vinaka, vinaka vakalevu Alimeci, au kila eda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Vaka kina vei na bogi nidai. Na veimatata sara tiko na ka tou nanuma me tou na veitalanoa kaya ena, me se meda na vatavata ira na mataka ena bogi ni siga nikua, e. Au kila sa na tekivu sara na tou veitalanoa. Au vinakata me dou na tekivu mada ga mai vei iratou na wekadatou mai vanua vakaturaga o Davatukia. E rawa beka mo na talanoa mada ga o marama mataqali. Awa, au kila mo na kerea me ga kerea ni mute tiko, e. Baleta ni voqa tiko ni sa dogo, e. Right, okay. Okay, mada ga kerea ni vei marama mataqali, ena vuku ni nomu veiqaravi. Da levu na gauna da veitalanoataka tiko na tabu, na kena maroroi ni noda iyaubula. Da vinakata mada ga me da lesu tale mada na kena vakatekitekivu. E, na gauna e tekivu kina na vakanananu, e tou sa duavata, me sa dua mada na tabu. Vei kemudou, vei iratou na wekadatou ena koro vakaturaga o Votua, kevaka ni veisemati mada ga mai na bogi nikua, mo ni talanoataka mada. E muria na vakanananu, ni sotava beka dua na dredre ko nanumi kina me sa da mai yadrava mada na noda iyaubula. Marama mataqali. Vinaka, au vakavinavinakataka vakalevu na noqu mai digitaki rawa meu mai Meu mai gusi keitou ena baravi kei Korolevu i wai. Me baleta tiko ga na noda qoli vakamatau, na kena qoli vakamatau, na noda iqoliqoli. Ena gauna i liu au taura na se bera na 2002, na kena qai mai vakadeitaki me dua na vanua me maroroi kina na ika, se vanua me keimami digitaka me caka kina na tabu. I liu, keimami na marama, keimami lako ga yani, keimami qoli, keimami sele ena gauna oqo, sa sivia sara ga na iwiliwili ni tamata. I liu e levu na ika, levu na kuita, levu na veisasalu ni wai keimami dau qoliva. A lako tiko mai na gauna, sa sega tiko mai. Mai na 2002, sa qai mai vakadeitaki kina ni me sa dua na neimami vanua tabu. Ia na neimami vanua tabu, keimami sa marautaka sara vakalevu tiko na 5 vakacaca na yabaki na kena vakatabui tiko. E Votua mada ga. Na neitou koro e va, era tiko na kena vanua tabu. Io, keitou vakavinavinaka ni sa sucu tiko mai na ika mai na vanua tabu ki na neitou baravi. Tiko mai neitou koro makawa, voleka toka ni 2 na kilomita na gaunisala. I gaunisala me yacova neitou koro makawa i Waitui, na neitou vanua tabu. Keitou vakavinavinakataka sara vakalevu ya, na marama keimami sa qo ni Alasi. Na vanua era tiko kina na keimami kakana, na ika, na vakauasivi na kuita. Na kuita mi vanua dau levu sa sega. Keimami sa qai dau taka se na cava na vuna. Ka ga ni sa da toso tiko mai na keda iwiliwili. Sa ra tiko tale ga na cakacaka na veiotela. Era sa dau lako ga mai sa ra qoli. Sa ra qoli yani vakaveitali, sa tu mada ga na itu na itovo na kena ivakarau me da dau lako mai loma ni koro ni ra vulagi. Era mai cakacaka na otela. Keimami sa dau me sa caka mada e dua na ka. Sa qai tabu gona na vanua, sa qai miti ni au bula. Me ra cakava e dua na billboard, me ra saini kina na turaga e va na yavusa. Sa tu qo ina veikoro e va na neitou billboard levu me baleta na kena taqomaki na neimami qoliqoli. Na ika cava, na gauna cava mo lako kina i wai, kei na tabu na vagataka na dakai, tabu na nunu na bogi. Io, vei keda na iTaukei, eda kila tu ga ni so na tamata ena cakava tu ga so na ivakarau, vakarau eda na kaya era waraka kina na lawa ni vakatabui na neimami qoliqoli. E a ga tauyavu ga na 2002, keimami sa vakavinavinakataka ni keimami sa maroroya tiko neimami tabu. Ko qai na tolu koro i ra, ni dau mai kere ni sa ra vakatara na ra tabu ena dua na ka levu sara e caka, na vakamau se dua sara e mate, na qai mai kerea sa qai qolivi. E a ga na neimami maroroya tu na neimami au bula, kei na kena qolivi vakamatau tiko na neimami qoliqoli. Kena levu saka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, marama mataqali. Au kila matata sara tiko na nona vakamacala o marama mataqali vei keda. Da sarava tiko, da raica tale tiko ga, da kila tiko ni vanua e dau ra sota vakawasoma na dau saravanua. Na nodra baravi rairai vinaka, na Coral Coast dau ra kaya na kena vakaperitania. Baravi rau totoka, rairai vinaka, sautu tale tiko ga. E dau vinaka vakalevu. Da sa raica tiko mai na veika kece e ceuraka tiko marama mataqali. Au kila, au se bera ni tou na veitalanoa mada qo, tou lade tale mada sara, tou lade tale mada vei turaga naita Manu Duai. Kere ni talo mada ga mai, se mai vanomudou tikina i Malomalo, na cava e vakavuna, cava mada e vakavuna na nomuni sa duavata se na yabaki cava ratou vakaraitaka tiko ratou mai na, ratou na wekadatou mai Davatukia ni sa yabaki 2002. Mai Malomalo, kere ni talanoa mada ga vei keda ena bogi nikua. Vinaka naita. Na italanoa ni kena tekivu na tabu i ke na viavia rogo lasa vakalailai vei kemuni. Meu talanoataka mada, keirau lesu mai na qito dua na tatasi, dua na bogi au vata kei noqu itokani. Keirau mani lesu mai, keitou qai gunu ti raisi vale. Au mai vakara, au mai ceta koya, koya ko tale ga e gunu ti raisi, sega ni vakalolo. O Oti ya sa mani rau lomaki rau sara ni ka rau lai nunu. Na vanua au vanadaku tu kina qo. Vanua matasawa i muri qo. Keirau qai lai nunu qo. Oti na 10 keirau cabe mai ni rau ika, keirau sega sara ga ni vakabauta ni na vaya na kena, na size ni ika na kedra ka lalai. Ka lalai. Keirau sa kana tiko. Au sa mani vaka tiko vua, sa na vakacava me na oti qo e 10 se 15 na yabaki. Na noda ikanakana qo se na noda iqoliqoli qo, sa na qai vakacava, na cava era na qai kania era noda kawa mai muri. I kea sara ga sa mani keirau sa lomavata sara ga kina me keirau sa vakatabuya dua ga na vanua lailai. Keirau sa qai kauta na yaqona veitaukei ni tou iqoliqoli, taukei na waqa. Sa mani vakadonuya sara mai o koya. Oti ya caka na soqoni, sa mani vakarautaki sara i vale ni soqoni. Ya na 2009. Tu mai ya na 2009 me yaco mai qo, se tabu tiko ga ni tu matasawa qo. Sa dina. Io, turaga naita. Sega ni kai tiko qori ni sa, kena ibalebale sa qolivi sara ga vakawasoma, sa qolivi sara ga vakasausa, kevaka da rawa ni vakatara na vosa ya, e? Mo ni sa raica ni sa ka lailai sara ga. Naita. I ke ni cakau vanua tu ga, e qai rua na koro, Naidiri kei Malomalo. Na veisiga, tamata e oti tu ga, e rawa ni vavau ga ke me draki ca, se me Siga Tabu, se me caka e dua na soqo. Ka rawa ni bau lala kina na cakau na veivanua. Ke vo ni siga, tamata sa lako tu ga. Sa qolivi tu ga na. Rogorogo vinaka sara na italanoa, na veisemati caka sara tu mai Malomalo. Ena bogi nikua, da vakavinavinaka vakalevu vei turaga naita ni rawa ni wasea vei keda na nodratou yautaka, na vakanananu ni kena mai, sa me vakadonui kina na vanua me dua na tabu. Tou na lade sara mada i wai. I vana ni dau tukuni tu ni dau dre o Malolo. Ra raica sara toka ga o turaga naita, o Viliame Naitau vei keda na bogi nikua, kere ni wasea mada ga mai na yatu Malolo ena bogi nikua, se cava na nomudou talanoa mai na vanua vakaturaga o Lau ena vuku ni kena sa vakanananutaki me dua na ka me na maroroi kina na qoliqoli. Vinaka vakalevu naita. Na kena vakanananutaki na tabu, a vakauta na tabu a tekivu ena otela o Likuliku. Na gauna tekivu kina na otela o Likuliku, a mai vakatabuya kina na gone turaga na Tui Lawa sa bale. Io, a rawa mai tu mai dua vata kei ira na kena turaga ni yavusa me tabu. Tekivu mai na muana, mai na vanua tiko kina vale i wai, ka kauta cake me yaco sara na ikarua ni otela. E tabu. Au vakabauta se qai tekivu e viavia 2003 beka, ke au dina. A tekivu kina na tabu, na tekivu kina na otela. Se tabu tu ga mai ya me yacova qo. Sa qai lai semati na tabu mai vei iratou na Bati, nodratou otela. Mai na Tropica. Koya na mai Wadigi, koya na otela e tiko i wai, e tabu tale tiko ga. E yacova sara sa lai semati iratou yani na Vunabaka. Era tabu taucoko. Da vaka era sa qai tabu tale mai na veiotela tale eso, ra vata tabu tale ga. Dua na ka vinaka. Tekivu na tabu baleta na vanua oqo. Era vakatulewa kina na gone Tui Lawa sa mate. Sa bale. O Ratu Jeremaia kei ira na turaga ni yavusa, e? Me yacova mai qo e se tabu tiko ga. Ia, na vula sa oti, eratou sa mai vakatabuya tale ga i na koro mai na muanivatu tale e yasana va i Solevu, ka yaco tale ga mai na muanivatu me yasana tale qo. Na sa raica ya sa qai mai dola toka ga i loma. Ia, ra rokova na tabu na lewe ni vanua. Baleta na gauna ra mai qoli kina i na baravi, era raica na kena vinaka, na gauna e suka kina na ika mai na otela qo, era lai siwata i na baravi kadua. Sa dina. Kena ikarua, o ira kece na cakacaka ena veiotela, na gauna qo e sogo tiko kina na otela, da keimami raica e sautu tiko na vanua lawa. E sautu tiko. Era lako tiko i wai, era qoli ga na vanua dodonu mera lai qoli kina, era katoa. Baleta na cava, na kena ibalebale, baleta o ira na waqa taucoko ni hotel ko ra dau siwa na veimataka, era sega ni siwa, sega ni qoli. Kena ibalebale na gauna qo e sautu na vanua, na vanua lawa, era vakatatabu. So ga ke, keimami kila ke so e qoli cala, keimami kila era vulagi. Kevaka era qoliva, ia so era sa kila tiko na vanua e tabu, na vanua lawa. Na gauna qo e tabu tiko na vanua taucoko qo, se tabu tu mai na 2000 vakacaca me yacova mai qo. Sa dina. Ia na kena rokovi ka maroroi na, e rua na ka e maroroi kina, maroroi kina na ika kei na cakau, baleta o ira na kai valagi era dau sarasara, ka ra maroroi tale ga na vulagi saravanua. Ena kena qarauni na nodra bula. Baleta na sautu taudua kina, sautu kina na vanua lawa, na vulagi saravanua, sega ni dua tale na ivoli. Sa dina. Io, koya gona ya na keimami taqomaka na cakau. Ke ra sarava na cakau, ya na vanua ya ena rawa mai kina na vurevure ni bula. Kena vu ni kena taqomaki na cakau, ka taqomaki tale ga na ika. Ena gauna qo e se taqomaki tu ga na veicakau taucoko ka vakatekivu mai na koro, se tiko na otela, sa rua tiko na vula qo, se raica lesu tale tiko qo, ratou sa vakatabuya. E dua na ka vinaka. Sa veivosaki na kena turaga me sa tabu tale mai, da lako yani vaqo ena koro, tou sa raica na kau sa duri tu vata na drau ni niu. Ya da raica na kena vinaka. Era kece na dau qoli, da raici ira ga era sa lai qoli yawa ya mai kea, era sa sega ni qoli ena baravi, era sa qoli ga i wai. Era lako i Cakaulevu. Macawa sa oti au lai, dua mada na noqu talanoa, au sa oti vata e vica na yabaki qo, keitou qai lai vakasava. Keitou lai trolling vata e so na staff i ke. Keitou qai raica e lailai na waqa ni qoli era tu i wai. Sa dina. Io, da raica na levu ni waqa ni qoli mai na veiotela ra oso, ra oso. Ia na gauna qo e lala. Sa qai raica ya na ka, na vinaka ni tabu tale ga tiko qo, da raica tale ga na gauna vakabauta, na gauna qo e sogo tale tu na otela, e sega tale ga na qoli vakaveitalia, e so na sega ni qoli o ira na waqa ni otela ra qoli vakaveitalia ko ra veiciciyaki. Au vakabauta ya na itakitaki mai na yatu malolo. Vinaka vakalevu turaga naita. Toka, totoka vakaoti na veisemati, e yaco sara tiko mai Likuliku, na vanua ni vakacagicagi. Ena bogi ni siga vinaka nikua, au kila, ena nona talanoa turaga naita, au na kerea me dua mada na noda cegu lekaleka, me oti kina na ka, matai ni wasewase na noda veitalanoa ena bogi nikua, kakua ni gole tani, ni vakatudaliga tale mai na karua ni wasewase, ni oti ga na cegu lekaleka. Levu ni ika e rawa ena gauna i liu, lekaleka wale ga nodra lako, e? Levu na ika, ika lelevu. Ena gauna oqo ni qai sagai na ika sa lako vakayawa sara, balavu na lako. Ia so na ika rawa tamai sa sega ni vaka na levu ni ika dau rawa i liu. Kena ka levu, e? Now the time to teach the fishermen how to fish and how to save the fish for future generation. Na kena gadrevi me maroroi ka me vakayagataki ia raga ni cakacaka ko kena vukea kena maroroi tiko a qoli. Me rawa ni ra maroroi tiko kina a qoli, me ra matua, me rawa ni ra vakasucu, me na qai baleti ira a kawa o ira ena muri mai na veisiga ni mata. E rawa ni kua ni yali na ika oqo vei ira na veitabatamata tolu, va na itabatamata e muri. Makubuqu, o iratou na luvena, tarava era itabatamata e muri. Me kua ni yali vei ira na ika oqo. One of my dream was to ensure that I bring those glory days back. The days that we were abundant in resources, there were a lot of fish there. Ia, ni bula vinaka tale ena yakavi ni bogi ni siga nikua. Au kila ni da sa bau bulagoci vinaka toka ena veitalanoa ena matai ni wasewase ni noda veitalanoa ena bogi edai. Au kila na ka se da vinakata me da rogoca tiko mai vei iratou na nodatou vulagi ena bogi nikua. Sa i koya, ratou sa talanoa toka tiko ena matai ni wasewase na ni sa veivakadonui. Tukuni ni sa ratou mai vosa e liu, ratou mai na vanua vakaturaga na Davatukia. Tukuni tiko ni sa tekivu tubu, sa tekivu laurai ni sa lelevu na lewe ni vanua. Sa lelevu ra qoli vakawasoma, vakasausa na iqoliqoli. Sa da raica ni sa bata na tara ni hotel, sa levu na tamata caka lako mai, sa qai ratou vakanananu kina mai na vanua vakaturaga na Davatukia me sa dua mada na noda tabu. Baleta sa raica ni sa drava na wai, se sa ra tekivu lailai na ka e sa laurai e wai. Ratou mai talanoa tiko turaga naita mai na vanua vakaturaga Malumalu. Lai qoli ga koya dua na yakavi, sa raica ni sa E? O ratou talanoa tiko mai na yanuyanu i Malolo, ratou vakaraitaka tiko na kena sa duavata na vanua, baleta ni ra mai raica me ra lako mai ira na dau saravanua, ni ra raica ni e sautu na vanua. E sega ni dua na ka e sega ni ra dro, se me ra kila na ika ni ra nunia e wai me ra raica. Ko sara na vakavuna tiko mai nodra takoso tiko mai vakaiyauyau na saravanua me ra lesu tale vua na veivanua ni vakacagicagi oqo. E? Matata sara tiko, kila da duidui tiko na inaki se na ka e vakavuna me yaco na tabu da rogoca tiko vei iratou na turaga kei na marama ni vanua vakaturaga o Nakuruvakuro. Au na vinakata meu viritaka mada vei turaga naita Manoa. Ena kena sa mai vakadonui me sa tou tiko, so tou sa, ni sa talanoataka tiko na matai ni wasewase, nomuni sa kauta cake na yaqona. Oti ya, sa ni liu i cake. Sa qai vakacava na kena rokovi na tabu? E a tokoni vakalevu se a, kevaka ni talanoa mada ga kina. Vinaka naita. Na kena sa lai kacivaki vaniso, kena lai vakaraitaki vanisoqo ni sa na caka na tabu. Dua na ka nodra levu ni vosavosa ira na marama. Da kila vinaka ira ga na marama ra iwai na veisiga me ra vaqara tu na ka me laukana, veisiga levu na vayakavi. Dua na ka nodra levu ni vosavosa. Ia sa qai tekivu, ia na gauna sa mai oti kina e vica na yabaki sa ra vakila, keimami sa vakila na veisau sa kauta mai na ka keimami maroroya tiko. Era taleitaka, era bau marautaka sara ga na kena caka na, e totolo tale ga sa ra sega ni lako vakayawa me ra lai, bo sa ra mata sara ga ni koro e keimami na ika kuita. A sega na ko dau vakailiu mo taubale sara i ke neimami koro makawa, se i ke neimami koronivuli, se qo e mata sara ga ni koro keimami caka ika kuita tiko. E tu beka na, naita, bau tu na bolebole ena vei ira era lako mai taudaku ra mai qoliva na nomuni qoliqoli, se ra na, me kena vakaperitania beka na poaching. So na bolebole vaya ni sotava tiko na kena bau tekivu na nomudou qoliqoli. Na kena vakatabui ni qoliqoli. Io, vinaka naita. Au kila ena veikorokoro kece ena tiko ga ira na dau se dau vakarorogo ko na mataqali ka ira na dau basulawa, rau ni ka, e? Na koro sara ga qo, tiko tale ga kina ira sara na dau basulawa, ira na siwa butako, ira na nunu butako, bibi na bogi. Ko ra dau qai lai caka ga na soqoni, era dau qai wasitaki kina. Yes, me yaco mai qo e sega ga, se ra toso tu ga vamalua ira. Io, e? Ka io. So na iwali dou a nanuma me dou a, era ko ni vakayacora kina, ni ra ni talanoataka na bogi nikua, me vaka ni tukuni ra dau vosataki. O kila ni levu tale ga vei keimami ra veitalanoa tiko mai na loma ni vica na macawa qo. Sa tukuni oti ga sa ra lesavi sara tiko ga, e? Ia sara tiko na veivosataki. Io, bau so tale na sala dou vakamuria, kila vakarorogo tiko qo Viti. So ra sotava sara tiko na bolebole ni talanoataka tiko mai qori. So ra veikila tale ga. Io, so, mataqali walewale vakacava dou a vakayacora me ra bau, me ra ciqoma kina na vakanananu ni oqo e baleti keda, e baleta na kena na sautu na noda qoliqoli na gauna mai qo. Vinaka naita, e dua ga na ka rawa ni caka vei ira, au vakasamataka tiko, io, keitou se bera ni cakava, ni dua ga na veivakararamataki vei ira. Baleta ni na sega, au kila ke sega na veivakararamataki, ena lako ga na qoli, na qoli vakalialia, na, io, ke sega na veivakararamataki, ena lako ga na qoli vakalialia. O me caka mada ga e dua na nodra awareness. Au kila koya era ni bau ra raica rawa kina na ka e tu mai muri me baleti ira nodra kawa, na luvei keimami mataka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veitalevi, na veibula qo tiko mai. Na yakavi bogi ni siga nikua. Au vinakata meu na vakagolea tale ga na taro ya vei marama mataqali, Suliana, Buruavatu, kere ni wasea tale ga mada ga vei keda na mataqali bolebole vakacava e kena sa qai vakanananutaki me dua na tama. Na bolebole dou sotava tiko na vanua vakaturaga dou vatukia ena kena sa vakadonui me dua na tama. O vosa. Naka. Naka vakalevu turaga mataqali na kena mai tu me mai veivosakitaki na vanua na kena sa vakadonui tu na tabu. A sega sara ga ni dua sa saqata na kena tu na tabu. Keimami marautaka vakalevu, baleta ni keimami na raica na vanua tabu era na vakasusugi kina na ika, era yawa tale ga mai na vanua keimami qoliva ena veisiga. Ya ga na vanua e vakataka noqu kaya tiko ya, keitou neitou vanua tabu i Votua e 2 na mita, neitou koro makawa e lai tabu tiko mai. Qai lako mai na neitou cakau i matasawa, sa levu mai na ika i matasawa. Ya ga na kena mai caka na vakatatabu, e sega sara ga ni dua e coqata. Keimami marau kina vakalevu, qai sa duri na kena vakatabui na vanua. Sa qai lako vata mai eso na neimami vuli lalai e biu me baleta na neimami maroroya na neimami qoliqoli. Ena kena maroroi na benu, ena kena teivaki eso na tiri me ra bula me kuri ni ika, se me kauta mai eso na sasalu lalai vaka e dau laurai vei na veitiritiri. E ya ga na veika mai keimami sotava, e sega sara ni bibi sara na kena vei ira na taukei se vakauasivi oqo vei ira na marama. Era taleitaka vakalevu sara. Baleta ni vanua ga ya e vakatabui kina me sucu na ika me keimami mai qoliva, me ra biuta mai na nodra vanua ni vatatabu ra lako mai vua na neimami qoliqoli. E ya ga na veika keimami sotava, keimami dau tu kina i Korolevu i Wai. Taka, au kila i marama mataqali, nomuni vakamacala tiko qori, o yau, na kila na veisemati, na ka au wilika tiko ena yasana domo. Se koya tale beka na kena rokovi na vakatulewa ni vanua. E? Au kaya ni na kena vakadonui me sa dua na tabu. Me ratou na solia tiko na turaga ni vanua na kena veivakadonui, na kena, me vaka ratou talanoataka tiko na turaga, o turaga naita mai Niana. A vakatulewa tu i lawa, sa rokova na vanua. Au kaya, vaka kina tale ga me yasana vei, me Davatukia? Vaka tale ga kina yasana vei keitou i Davatukia. Era marautaka sara ga na vanua, ra marautaka na turaga ni yavusa. Ratou va na turaga ni yavusa, ratou sainitaka na veika kece ya me baleta ni sa biu vakavanua, ni sa vakadonui vakavanua, ni sa na tabu tiko. E va tiko neitou tabu ena veikorokoro oqo. O Namada, o Tagaqe, o Votualailai vata kei keitou i Votua. Keitou marautaka vakalevu, sa dau tukuni tale tiko ga na soqoni ena kena maroroi na neimami iyaubula. Keimami tei vakatale, keimami tei vakatale. Ia ni vakaotia na ka ni kaya tiko. Keimami tei vakatale tiko ga na lase. E tiko dua na neitou timi ni youth era dau lai tei vaka na lase. E biu me ra tei na lase, era qai kau tale mai me levu kina na ika. Na neitou vanua tabu. I kai toka qori nodra vakaitavitaki ira tiko na tabagone ena vakanananu ni tabu qo. Sa dua na teitei vakavinaka ena nodra bula ira na noda veikau ni siga ni mataka. Ena vakanananu ni kena maroroi tiko na noda iyaubula, ra vakaitavitaki ira sara tiko ga na tabagone. Se vakaevei? Era makututaka sara ga na teivaka, baleta ni tiko dua neitou cauravou ni Merika e tiko qo, era dau veivuke vata, kena veivuke tale ga o Kini, ni sa lakova tu mai na veika ya ni yaubula o Kini, era dau lai teivaka ena vanua tabu, gauna sa levu kina na lase sa ra qai kauta mai me lai teivaki yani ena veikorokoro. Na vanua ni ra dau matai toka eso na neitou yasana qo ka na dau voro lase. Sa qai mai teivaki me ra vakasusugi kina na ika. Ni a dodonu ga me teivaki tale na veika ya me ra susu cake tale kina na ika. Sa dina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veitalevi tiko mai na yakavi nikua. Au se bera niu biuta vei turaga naita i yanuyanu mai Malolo, i Likuliku. Au vinakata meu cokataka tale mada ga qo vei turaga naita Manoa. Ena vuku na nomuni rai, kena vakadrodroi ni kaya tiko ni na nomudrau raica e rua, iko vata kei tavalemuni ni siro ni wai. Me kea sa qai mai bucini kina na vakanananu me sa dua na taba. O talanoataka tiko Suli, o mataqali Suliana, vei keda na bogi nikua, nodra cuqena tale ga na tabagone na kena maroroi nodra iyaubula. Vakacava vei kemudou na vanua vakaturaga o Malomalo? Vakaevei na nodra cuqena na vakanananu ni kena vakatabui na nomuni qoliqoli, o ira na noda tabagone na nomuni vanua? Vinaka naita. O keitou tale ga i Nadiri, keitou tea tale ga, keitou tei lasi tale ga, keitou tei vasua. Tiko na komiti ni yaubula ina koro oqo ko Nadiri, ira sara ga na lewe ni youth, tabagone era cicivaka sara tu ga. Cicivaka sara tu ga na kena maroroi na yaubula, vabibi i waitui, na waitui vanua. Na ni Nadiri. Nadiri. Koya bibi kina na nodra mai duavata na lewe ni ira na tabagone. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, naita. Au sa na via lako sara vei tou gade tale mada i Likuliku na bogi nikua, turaga naita, au keitou via rogoca na talanoa mai Likuliku me baleta na taro au sa biuta oti vei rau na nomuni itokani rau sema tiko mai na bogi nikua. Kere ni talanoa mada mai vei keimami. Right. Vinaka vakalevu turaga naita. Ena ka kece, ena vanua e tekivu kina na tabu, da qai raica qai sasaga na kabani me vukea na koro ruarua se na yatu malolo taucoko. Era qai dua na isoqosoqo se na Mamanuca Environment, e sa qai curu mai loma, sa qai vakavulici ira na kena e lako sara i koronivuli. Na kena vakatetei na tabu ni qoliqoli, se na benu, na biu benu vakaveitalia, na veika kece qo kei na teilasi eratou cakava na Mamanuca Environment, se o ratou na soqosoqo qo, ko sa mai veivuke vakalevu ena yatu malolo. Ka ratou sa, ka ra veivuke kina na taqomaki, na kena maroroi na tabu, ka maroroi tale ga na koro, na vanua, samaki tale ga na vanua. Da raica na tekivu mai cake na tei kau, ka lako sobu mai, ka yaco sara i cakau, na vanua e lasi tale ga mai na veiotela, ka yaco sara ina koro, era ka vakavulici na gonevuli ena veitikina o Malolo. Eratou lai vakavulici ira na teilasi, na veika kece qo me ra qarauna ka taqomaka na iqoliqoli. Ka vaka kina, vakavinavinaka vua na gone turaga na Kuicalevu, qai siro sobu tale ga mai iratou na valenivolavola ni yasana o Nadroga, ratou sa qai sema vata mai vata na soqosoqo qo na Mamanuca Environment, me ratou sa qai mai vukei keimami na tikina o Malolo. Sa qai mai lako mai na gone turaga o Kuicalevu, o Kini, sa qai mai semata vinaka ka caka na awareness ena veikorokoro. Eratou mai tekivu mai Solevu, lako mai Aro, lako sobu i Tavua, lako sobu i Yanuya. Da raica i kea na kena vinaka. Na awareness sa caka tiko qo, e sega na benu ca kei na veika taucoko e qarauni, ka qarauni na cakau. Ko sa vakamacalataka tiko ya, na nodratou curu mai na isoqosoqo rua qo, kei na turaga na Kuicalevu, eratou sa qai mai semata vinaka na kena taqomaki kei na kena maroroi na cakau vata na vanua, na kena vakasulumi tale ga na vanua, na vanua Malolo. Au vakabauta na vanua ya sa yaco kina na vanua, rawa ni vakamacalataka turaga na ita, na takitaki mai na yatu Malolo. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, totoka vakaoti na nodra veibula mai tiko mai. Ena vanua ni gade, ena otela, na Likuliku, na yakavi bogi ni siga nikua. Au dua vata tiko na vakamacala na vakaraitaka tiko mai o turaga naita Viliame Naitau. Au kila au se na Mamanuca Environment Society, au se cakacaka tiko mai na se vakamuri na noda vanua. Au mai veitaba toka vakalailai. Se rau veiqaravi tiko na turaga noqu tau, Betani Solusama, e sa dua. Sa vakacegu tale ga yani, da vakavinavinaka vakalevu e duadua na bula yaga sara ena kena mai cuqeni na cakacaka ni kena maroroi tiko na iyaubula. Da raica tiko na sarasara tiko mai na bogi nikua. Da raica tiko na duidui talanoa ratou vei na kena rairai vinaka na roka ni talanoa ratou biuta tiko mai na wekadatou ena vanua vakaturaga na Kuro Vakarua. Ena veitalanoa ya me cava tiko kina na karua ni wasewase na noda veitalanoa. Ni kakua ni gole tani, ni tiko tale ga. Oti ga na cegu lekaleka qo, tou na veitalanoa yani vei iratou na vanua vakaturaga na katolu ni wasewase. Tou na veitalanoataka na kena sa tekivu vakaisulutaki mai na nodra veicakau ka sa sautu mai na vanua. Ni kakua ni gole tani, kakua ni gole tani, ni tiko, ni oti ga na cegu lekaleka qo, ni sema tale mai. Bula, my name is Lati. I currently hold the position of CEO at the South Pacific Stock Exchange. And my paternal link is to Vanua Levu, Cakaudrove, and my maternal link is to Bureta, Ovalau. In the private sector, we're all about the little guy who's trying to start his business. I have a soft spot as well for small businesses. And I know that if I continue on this same track of consuming without thinking, then the guy who relies heavily on kawakawa and donu now for his livelihood, for his small business, that opportunity is going to be foregone in the not so distant future. So I'm basically killing his business. As millennials, I'm a millennial, we're constantly asking how can we contribute to global agendas. It could be climate change, environmental degradation, and more often than not, we keep thinking global, and we keep thinking maybe I should pledge this thing that's going on in Australia or New Zealand. But we don't think about the realities that we have here in Fiji, and this is one of it. You know, you can think about making changes, but in terms of enacting that, you can do it right here at home in a very practical way. So that's why I've decided to take the pledge this year. Between the months of June and September, I forego consuming both kawakawa and donu. And I've also made the conscious decision to make that a lifetime commitment, so it's not only for this year, but also moving forward. Personally, I really enjoy eating both kawakawa and donu, and I hope that years from now and for the rest of my life, I'll still be able to enjoy the same. Ia, ni bula vinaka tale mai na katolu ni wasewase ni noda veitalanoa na qoli vakamatau ena bogi ni siga nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni ratou veisemati tiko mai. Talanoa, au marautaka vakalevu. Moce kona taucoko sara ga na veitalanoa ratou vakayacora tiko na vanua vakaturaga na Kuro Vakarua ena vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau. Au vinakata mo na sureta na nodatou expert ena panel qo, dua e sa kila deivaki na vata, na mesamesa ni se na matailalai ni veitalanoa ni kena maroroi na qoli, na noda iqoliqoli ni vosota. Ena bogi nikua, vakauasivi ena cakacaka sa vakayacori tiko ena loma ni yasana vakaturaga. Keitou vinakata me kila na, e taucoko sara tiko ga na vakanananu ni veitalanoa ni qoli vakamatau ena yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Ni dua ga na gone e loma ni yasana e kena dau ena mai vakamacala vei keda na bogi nikua. Ko na sureti naita Kini Ravonolo, kere ni me veisemati mada ga vakalekaleka vei keda ena vuku ni talanoa sa yaco tiko mai ena imatai kei na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa na bogi nikua. Au vinakata mada mo tekivu na turaga naita, na ibolebole levu tiko taumada na kena vakadrodroi na awareness. Talanoataka tiko mai o Duai na bibi ni awareness. Dua vakayacora ena loma ni yasana me rawa ni kauta kece mai na vakanananu ni ira na lewe ni vanua, ira na veitikina, me mai duavata ena kena maroroi na yaubula ena loma ni vanua vakaturaga na Kuro Vakarua. Kere ni talevi keda mada nikua, vakarorogo tiko Viti ena veika kece vuni ni vakarau vakaceuraka vei keda ena bogi edai. Na kana veika ga au nanuma meu rawa ni cau kina ena vuku saka ni veitalanoa na siga vinaka nikua. Matai, au nanuma meu yavutaka yani na noqu soli tukutuku na siga vinaka nikua, sa i koya na vakanananu ni kena yavutaki na vakasama ni qoli matau. E donu beka na 1990, tekivu laurai ni sa tekivu lutu sobu na veika ina loma ni waitui. Sa i koya na ika, na kena sasalu. Mani ra dabe vata na kena dau, keimami dabe ka veitalanoataka se na iwalewale cava ka rawa ni da vakacokotaka lesu mai kina na noda waitui kei na kena wai ni qoliqoli. E basika na veitalanoa qo ni sa tekivu cici vata kei na veivakatorocaketaki, na kena sa tekivu volitaki vakayauyau na ika kei na sasalu. Vakabauta mai na 1991 ka gole mai na 1998. Tekivu dabe na vakanananu, taro lalagotaki sa i koya na vakasama. Cava eda na rawa ni cakava ena kena sagai me vakalesui tale mai na irairai ni noda veiqoliqoli qo e Viti. Mai na 410 na iqoliqoli e tiko qo e Viti, ena vusaga ni veiqaravi ni veiwalewale ni kena maroroi na noda iqoliqoli, e dua tiko vei ira qo na vata tabu. Ni laurai na vata tabu e noda vanua e Viti, rauta tiko ni 297 se koya na vata tabu e sa wavokita tu na vanua o Viti. Ia oqo na yalo mai ni yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, ni da raica na kena wai ni qoliqoli, ni ciciva yani na baravi, vakabauta e sega soti ni levu sara na kena iqoliqoli. Ka cici yani vaka i Malomalo. Vakabauta ni da ladeva yani na iqoliqoli ni Vanua Lawa. Ia e dua vei ira na iqoliqoli levu loma ni vakaturaga o Nadroga Navosa. Ka lai sema sara yani na yatu Yasawa. Ia na vanua e ciciva tiko mai ko na katolu ni cakau balavu levu duadua e Viti, se koya na cakau balavu. Dua tiko vei ira na vanua e sema saka tiko kina, lai sema sara tiko mai na baravi kei Nadroga, ko na vanua e vosa saka tiko yani kina na marama ni Ovalau mai Davutukia. Ia na vanua e sema saka tiko yani kina na noda veitalanoataka se koya na katolu ni cakau balavu levu i Viti, ka sema sara yani me yaco sara yani i Macuata. Io, ni da raica na walewale ni vata tabu, e dabe na kena vakanananu se koya na kena maroroi taucoko na wai ni qoliqoli. E dua saka gona vei ira na vata tabu. E dua na iwalewale se koya na kena vakatabui ga na biulawa, vakatabui ga na nunu bogi. Iwalewale. E dua gona vei ira na iwalewale ko na nu ko cakacaka saka kina na isoqosoqo. Ko ra lewena saka tiko na isoqosoqo ni FLMMA, e rawarawa ni muri na walewale ni vakatatabu. Baleta ya e tiki tiko ga ni bula vei keda na kawa iTaukei. Ia, e basika voli na bolebole na loma ni noda tu yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Qo ni dua vei ira e qaravi saka tiko kina na veivakatorocaketaki. Robota saka tiko na veiotela, ka dua tale ga na bolebole tiko se koya na musukau mai na vanua. Dela ni vanua, na revurevu e koto mai na musukau, vaka tale ga kina na revurevu na kena sa tekivu basika na waiduka mai na veiotela, vaka tale ga kina na veikorokoro. Na voleka ena baravi, vaka tale ga kina veiyanuyanu, e kena sa drodro sobu yani na waiduka. Basika kina kena sa lai vakavatukana kena tubu na lecau ina veiwai ni qoliqoli. Ia na vuna sa tekivu basika tale kina sasaga na veikorokoro. Siro sobu mai na veiqaravi ka lutu saka yani na loma ni nodatou veiyasana, yasana Nadroga Navosa. Vakabauta ni tekivu na vakanananu se koya na kena tekivu mai na vakanananu qo ni vakatatabu se na mamaroroi e tekivu mai Verata, uci ni vanua se koya na 1990. Mani takoso na vakanananu vata tiko ya. Mani yalovinaka na turaga na ka levu na gauna ya me dua vei ira na 1991 sa lomasoli na vanua o Nakuruvarua me dua vei ira na tikina se na yasana se na koro me na ciqoma na iwalewale ni qoli matau. Mani gole tiko na veitalanoa oqo sa mani robota kece na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa. Me yacova saka mai na siga vinaka nikua, vakabauta ni bolebole tiko baleta ni vei keda na lewe ni vanua eda vakayagataka tiko na wai ni qoliqoli. Mani laurai e dua na kena gaunisala ni sa mani vakatabui na qoliqoli me dua na ka me na sosomitaka na vanua ko sa vakatabui tiko ya. Mani dabe kina vakanananu era dau kaya beka na noda na vavalagi se koya na livelihood. So tale na iwalewale, so na ivurevure ka rawa ni tokona na vakasama ni vakatatabu baleta ni vakatabui kece tiko vakadua na wai ni qoliqoli. Mani nanumi me sosomitaka na vakatatabu e so tale na iwalewale. Ka beka dua beka na kena iwalewale se koya na kena sa tiko na saravanua, tiko beka so na vanua ni vanua me saravi beka na dela ni vanua. Ya saka so na iwalewale ni veiqaravi ka sema saka mai kina, kau cavuta tale ga na vakavinavinaka vei ira na veiotela. Vei ira na otela sa ra duavata tale ga na vakatatabu. Ni sema saka tiko na veitalanoa baleta ni otela e dua tiko vei ira na ka e volitaka tiko ina nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadroga Navosa, se koya na waitui. kei na veika era tu kina. Vaka tale ga kina na dela ni vanua. Vakauasivi tiko na veibaravi kece oqo, se koya na nuku. Dua beka na kena ivosavosa dau tukuni vaqo na triple S. Sea, sand and surroundings. Ia na vanua e a rogo voli kina na nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadraga Navosa, ka dua vei ira na champion e kilai levu kina, sai koya na saravanua. E a tokona tale ga na saravanua na vakasama ni vatataba. Vaka tale ga kina na vanua. Ni da raica na kena tauyavu na vakasama ni vatatabu se ni walewale ka nanumi me maroroi kina na wai ni qoliqoli. Ena nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadraga Navosa, au vakavinavinaka ni sa liu rawa na turaga na ka levu. A tiko na vanua lawa. Tokona tale ga na vakanananu oqo. Ena kena itukutuku e tiko loma ni nodatou valenivolavola ni yasana o Nadroga Navosa, ka tale ga kina isoqosoqo ni FLMMA. Qo dua e so vei ira na champion, ka dua tale ga vei ira na vanua da vutukia. Vakabauta na nodatou vanua o Tabanivono, mai Malomalo, a tekivu talave cake tale ga mai na veiqaravi oqo na nodatou loma ni koro vakaturaga o Naidiri. Ia e so na veika sa ra duavata kina na loma ni yasana, ka sa tiko tale ga na kena komiti. Tiko na kena komiti ni yasana, ka tiko tale ga na nodatou loma ni komiti ni yasana, ena komiti ni yaubula ni yasana, ena kena chairman tiko na turaga na ka levu. Ena vakasama ni kena duri na veikomiti, vakabauta na veikomiti kece. Na komiti loma ni nodatou yasana vakaturaga o Nadroga Navosa, e kaukauwa sara tiko na nodra cakacaka na veikomiti era koto volekata na veibaravi. Ka na nodatou vanua o Lawa, vakabauta na kena veikorokoro kece e va, era tiko kece na kena komiti, vaka tale ga kina komiti ni tikina. Nodatou loma ni tikina Korolevu, ka tiko kina na vanua da vutukia, e tiko tale ga na komiti ni yaubula ni veikorokoro, vaka tale ga kina komiti ni tikina. Vaka tale ga kina nodatou vanua o Malomalo, vanua o Tabanivono. Ia, e soli sara tiko na vakanananu, na galala vei ira na veikomiti oqo, se koya na nodra yadrayadravaki ni kena tutaki ka cakacakataki ka liutaki na vakasama ni qoli matau. Ia na vanua ko nanuma me mai vakarubesa kina na noqu soli tukutuku, meu tokona saka kina na veiqaravi ni qoli matau ka qaravi saka tiko loma ni yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Sa kena levu. Vinaka vakalevu turaga naita na vakamacala maucokona sara ya. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, ke so tale qai tiko na nona vakatataro ena vuku ni veika kece sa ceuraka oti o turaga naita, e sa saumi sara ga vakavinaka. Da vakavinavinaka vakalevu na nona ni mai talanoa vei keda. E semata sara ga vakavinaka o naita na veika kece ratou sa talanoataka oti tale tiko mai na nodatou vulagi na bogi nikua, ka vakauasivi na kena sa, na veika kece sa mai umana vata ena veitalanoa se na ka sa mai talanoataka vei keda ena bogi nikua. Da vakavinavinaka, da raica dua na ka dau raica kina vei keda na vuavuri vakasama se vei keda na sema tiko mai na bogi nikua. Sa i koya na kena liu tiko ga na vanua. Au kila ni kena na ka e talanoataka tiko turaga naita, ni liu na vanua, vakadonuya na vanua na veika kece ira na turaga ni vanua, na veika kece na vakadrodroi ena loma ni vanua, ra duavata kina na lewe ni vanua, e yaco na sautu. Koya sara ga na veitalanoataka ni oti ni qo. Io, da raica na dua na ka baleta ni da tou veitalanoa, da dabe tiko na veitalanoa bogi nikua. Da raica ni o Nadroga Navosa na loma ni baravi ya, ko na SSS ka e tiko turaga naita, Sun, Sea and Sand. Era lako vakasara tiko na vakaioio na dau saravanua. Ka da vakavinavinaka kina na nodra duavata tale ga o ira na taukei ni veivanua ni gade se ra na otela era tiko ena loma ni yasana, era tokona sara vakalevu na kena yadravi se na kena maroroi na nodra yaubula. E dina tiko na bolebole me vaka na lecau na ka e tiko ya o turaga naita, kena baleta ni sa tawa mai na baravi, na kena na vanua e suka tale kina na waste, koya e yaga kina na waste management, au kila sa tiko na itubutubu ena loma ni yasana vakaturaga o Nadroga, ena kena valuti na veika kece e sega ni na duavata kei na torocake ni kena maroroi na nodra yaubula. Io, au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, da vinakata sara tiko da rogoca na veika kece sa ra mai raica o ratou na talanoa tiko vei keda na bogi nikua, na sautu sa yaco tiko ena loma ni vanua ena vuku ni tabu sa mai yaco. Au vinakata meu tou tiko mada mai Malolo, ena vu ni gade mai Likuliku, ni talanoataka mada. Au kila ni sa talanoataka mada, talanoataka tiko mai vakalailai ena imatai kei na ikarua ni wasewase ni veitalanoa. Ni talatala mada na kena sa, ni sa raica ni sa sautu na vanua, sa vakaisulutaki na cakau. Right. Yeah. Vinaka vakalevu turaga naita, na tabu, da sa mai raica qo na kena vinaka. Na gauna sogo kina na otela, da raici ira na cakacaka ena otela, ra lako lai qoli, raica na sautu, e katoa na nodra qoli mai. Na levu ni ika era qoliva, da sa qai raica i kea na vinaka ni tabu. E so era lako na mataka lailai, se bera na vakasigalevu ra sa yaco mai, da sa raica i kea na vinaka ni tabu. Na levu ni ika, sa sivia na ika, na veika kece era qoliva mai na veisiga taucoko. Na vakabibi na gauna ra cegu na cakacaka. Na ka taudua ga keimami sa cakava tiko qo na lai qoli. Au vakabauta ra qoli mai, so vei keimami qai mai cakava tale so na cakacaka qo vaka na bata. So ra mai bata tale. Da raica na vinaka, baleta na cava, ni sa sautu na vanua, na ika era vakayagataka, ra vakayagataka na niu, na nama, na veika kece qo ra lai batataka, baleta na cava, da sa ka vakila na kena vinaka na tabu e caka tiko ena noda veicakau ena yatu malolo. Vinaka vakalevu turaga naita. Vinaka vakalevu turaga naita, au kila, ena vuku ni veiqaravi ni MES, na kena vakatokonakitaki tiko na loma ni vanua, sa dua na vanua, dua na talanoa vinaka, sa da raica ni na dua na vanua vinaka ena tikina, na vanua vakaturaga o Lawa ena veika kece, ni liu tiko ena veika kece, ena kena maroroi tiko na gacagaca ni kena maroroi tiko na neimami bula. Ka sa vakavuniwai, da vakavuniwai ena vuku ni veiqaravi e yaco tiko mai ena vanua eda dau vakatoka ni dau dre o Malolo ni sa cava e dua na siga ni veiqaravi vei keda, e. Vinaka vakalevu turaga naita. Au vinakata meu na takoso ga vakatotolo ni turaga naita Manoa Duai, ena vuku ni kere ni talanoataka vei keimami na kena sa sautu mai, sa tasova tale ni tuba taudaku ni tabu beka na vinaka ni tabu, vaka kina na veika kece tuvatuvakataki tiko ni qo, ena veisiga ni mataka, ena vanua vakaturaga o Tabanivono. Kena iri ni talanoa mada ga mai. Vinaka naita, keitou sa mai vakadinadinataka na yaga ni tabu. Na ika keitou se dau bera tu ni raica e liu i ke. Koya na vanua ni tabu se ira na, mera, ira na overspill. Keimami so na gauna keimami dau kurabuitaka tale na veimataqali ika kei na kedra ka lelevu. Na vivili, na sasalu, sa e sautu sara ga na vanua koya e vakatabui tiko. Sa dina. Ni sa sinai loma e na overspill mai tuba, ko ga ya keimami sa qai qoliva tu e, keimami sa, a sega na lako vakayawa. Keimami qoli voleka, a qoli sara tu ga i mata sara ga ni koro. Keimami sa vakadinadinataka na yaga ni tabu, na kena vosa tu na yabaki. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu turaga naita. Au kila ni na dua na dusidusi vinaka vei ira na sarasara tiko mai na bogi nikua. Na taleitaka vakalevu na nomuni yacova tiko mai ena vanua vakaturaga o Tabanivono na bogi nikua. Ka sa tiko tale ga na vakanuinui vinaka ni na talave cake tiko ga na veika kece ni tuvatuvakataki me baleta na nomuni qoliqoli. O kila sa lutu mada o marama mataqali o Suliano. O kila sa via sema tale tiko mai qo. I marama mataqali, ni rawa ni rogoci keitou? Marama mataqali, kevaka ni rawa ni talanoa ga vei keimami, ka tiko na nodatou wasewase ni nodatou veitalanoa, vinaka ni donuya sara mai. Donu kemuni sara tiko na mai ni nodatou veitalanoa na bogi nikua. Kere ni sema sara mai. Turaga mataqali. Keimami vakavinavinaka vakalevu na koro votu na sautu keimami sa raica tiko neimami qoliqoli. Mai na kena rokovi na neimami tabu, sa voleka mai ni 20 na yabaki qo, me vaka au sa vakamacalataka oti. Sa sucu mai na ika kea sa ra lako mai vanua ni taumata sa lako mai koro. Ia levu na kuita na ika, levu na vivili. Keimami raica kina ni vanua qo a sega ni dau tu kina na lumi. Qo sa dua na ka na veimataqali me lako mai Viti. Qo sa dua na veimataqali lumi. Io, keitou na sa qo sa qai levu ga na lumi ya ko na lumi boso ni dau cavuti mai Lomaiviti. E sa ra qoli na ira, ni vakailiu. Qoli na mataka ra siga levu, levu na yakavi. Sa na walu sa o koya na ika sa na siwa vo me kana kina bula. Sa tu tiko na vanua. Sa tale tiko ga na kena veitalanoataki vei ira na turaga na marama, na kena maroroi tiko ga na neimami bula. Ya ga na veika keimami sa rawata tiko i ke. Me vaka sa biu oti tu na neimami billboard lelevu ra biuta na turaga ni yavusa. Na veika me keimami lai tarai wai kei na veika keimami kua ni kauta mai vanua. Kevaka ika lalai era na biuta tale yani wai. Na ika lelevu ga me vaka na kena dau vakaraitaki vei keimami na kena yacana beka ga na size ga ni ika, na vica na inji, na vica na levu sara, ko e lailai me keimami biuta tani yani. Me ra vakayagataki tale na kena gauna sa ra qai vakayagataki kina. Ya ga na sautu sa keimami mai rawata tu qo ena Korovotua kei na tolu tale na koro e tiko qo. Sa sautu, sa marau tu o Nau ni keimami sa kana tiko na veisiga, keimami siwava tiko na veika keimami sa lesu tale mai vei keimami. Sa koya saka ya mataqali na ka e vinaka me tukuni yani me baleta na sautu sa mai yaco tu qo na Korovotua na kena tikina o Korolevu i wai. Vinaka. Vinaka saka vakalevu, vinaka vakalevu marama na mataqali na nomuni veitalevi tu mai ena siga nikua. Vinaka vakalevu tu ni ra sarasara na lewe i Viti, ra ni vulica levu na ka ni mai veitalanoataka tiko na bogi nikua. Se bera ni tou na mai cava ena bogi nikua, na kerei na itakini tale beka se dua tale beka na ka vinakata me na vakadretaka vei keda ena bogi nikua, se na vanua vakaturaga o Nakuruvakarua, ke dua na ka via biuta vei keda na lewe i Viti, se na vo ni 14 na, 13 na yasana na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Turaga na itakini, ke dua nomuni, dua tale na ka ni via vakaraitaka, soli vei kemuni na kena gauna oqo. Oti ya sa na qai kerea Alumeci Nakeke me na veiwasei tale vei keda na bogi nikua, se bera ni na qai mai tini na noda veitalanoa ni qoli vakamatau kei na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa ena bogi nikua. Vinaka, au nanuma meu vakuria saka ga na vuku saka ni veitalanoa eda veitalanoa tiko kina siga nikua ena vuku saka ni sautu ni qoliqoli. Vakabauta ena nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Na iwalewale ga ka qaravi saka tiko kina se koya ni ra mai vakavulici eso na tabagone me ra dikeva na veika e tiko ena loma ni vanua tabu vata ga kei na vanua ko e vakatarai. E qaravi saka kina na walewale ni vakadidike ka yacana tiko na biological monitoring. Era vakavulici sara ga o ira sara ga na gone ga ina loma ni veitikina. Nodra vulici me ra lai digova ka vakaraica na iwiliwili ni ika. Wiliwili ni ika tiko vanua tabu kei na vanua tara. Ka veidutaitaki vata na wiliwili qo, ka mani dronitaki vakamatau e biu vei na dua na kena graph, qo e vakaraitaki lesu tale ki na vanua se na koro. Ia me ivakadinadina ni kena biu vakafika na iwiliwili ni ika e tiko ena loma ni vanua tabu kei na vanua tara. Ia na iwalewale ka qaravi tiko na nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadroga Navosa, vakabauta ni a qaravi tale ga na cakacaka qo me malolo. Ia veiqaravi kina na Mamanuca Environment Society, ka vaka tale ga kina na nodatou baravi qo me yaco yani qo i Malomalo. Ia na vanua e cakacaka saka tiko mai kina na nodatou komiti ni yasana se koya na Yaubula Management Support Team. Au vakavinavinaka ni tiko qori o Manoa ka dua vei ira na lewe ni timi ka qarava tale tiko ga na cakacaka ni vakadidike ina noda wai ni qoliqoli. Au vakabauta ni dua tale ga na kena ya, kena tokoni na cakacaka ni veivakararamataki. Tiko tale ga na matatimi ni veivakararamataki. Au cavuta na vakavinavinaka ina vanua lawa, na vanua taba ni vono, na vanua davutukia, ni ra tokona saka tiko na veiqaravi qo. Ka sema tale ga mai kina na veiwekani vata kei ira na tabana ni qoliqoli. Qo na kena vakanananutaki na veikorokoro, na kena gadrevi saka me caka na vuli ni ovisa ni qoliqoli. Qo ira era yadrava ka tutaka na cakacaka ni qoli matau. Ina vanua lawa, cavuta na vakavinavinaka na siga vinaka nikua ni sa tiko na Fisheries Association ka tiko ina vanua lawa. Vakabauta se bera sara tiko ni cakacaka va me tekivu sasagataki vakaukauwa na vakanananu ni Fisheries Association ni nodatou vanua lawa. Vakabauta ni se vakanananu se ka vou, sa na qai tekivu kaba cake me na tokona na vakasama ni makete, e? Ia na vanua e dabe saka tiko kina, vaka tale ga kina na nodatou loma ni veibaravi qo ka gole yani me yaco i Malolo. Vakabauta ni so tale ga ni voli sa kau tiko ena otela, vaka tale ga kina na kena sagai tiko mada ga meda veivukei tiko mada ga vakavuvale. Na vakasama ni overspill, dua na iwalewale ko sa nanuma, au vakaraitaka tiko ya, e dua tale na kena caka na vakadidike. E dau ra lako yani na dau ni vakadidike, keimami lako yani ka siwava e so na ika, ka tekitaki ena veimataqali roka. Tiko ga na roka tiko na vanua tabu, tiko na roka ko tiko mai na vanua tara. Ena qai vakaraitaki tiko na sa tiko na vakadidike ya, sa ra na qai biu e so na ka, so tale na misini na vanua ni vatatabu kei na vanua tara. Qo me na laurai tale ga na vanua ra viditaki kina na ika ena bogi. Qo so ga na iwalewale ni dau ni vakadidike, ka me vakadinadinataka ni sa vuabale tiko na ka e rawati tiko mai na iqoliqoli. Dua na kena vakaraitaki, dua na vakadidike e qaravi yani na nodatou loma ni koro qo Votua, na vanua Davutukia, e a biu e dua na roka karakarawa ena vanua tabu. E siwavi kea, tekitaki kea. Ni na laurai tale e dua na loma ni vica na vula ka tarava, sa lai laurai tiko mai na ika qo na koro Namada. E na vanua sa lai ciciva na ika qo. Qo so na iwalewale ni kena vakatakilakila ni sa vuabale na veivanua ni vatatabu. Ena dua tale ga na ka au nanuma meu vakaraitaka, nanuma ni sa na vakaturaga nodra ga na vosa, sa tekivu sema na vanua ni vatatabu. Sa tiko na vatatabu mai Malolo, tiko qori Malomalo, ka semata mai na vanua na baravi kece ya, ka me yaco sara qo ena tikina Korolevu Wai. Bale ni da dabe na veitalanoa siga vinaka nikua, ia e dua na vakanananu me da dabe kina, ena vakanananu ni kena biu vata na kena vosa beka vakaperitania se koya na network of MPAs. Na kena veisemati na veivanua vatatabu, qo ena solia na sautu na dela ni qoliqoli. Bale ni da na qai vakadeitaka tiko na vakanananu me da cakacakataka yani na rai e rai tale tiko ga kina na nodatou isoqosoqo, na kena sasalu tawamudu na noda kawa na veisiga ni mataka. Levu na sasalu, marau ko nau. Ia, ena vinakati me kena cakacakataki me ra veisemati mada na tabu. Tiko na vanua tabu, tiko na vanua tara, tiko na vanua e tabu vakadua. Ia saka na vanua nanuma meu vakaraitaka ena noda veitalanoa siga vinaka nikua, ena dodonu me da na kauwaitaka na noda wai ni qoliqoli. Baleta ni da volai vata kei na noda wai ni qoliqoli, kena ika, na kena sasalu, ka da sema tu ena veiyaubula. Kevaka eda na vinakata me vakavotukana na veika kece qo, tavi me da na yadra. Na beka na veika au nanuma meu na vakaraitaka ka soli tukutuku kina siga vinaka nikua, e so na ivakatakilakila, na iwalewale kena sa lai dikevi na sautu, ka vaka tale ga kina na iwalewale vivinaka na kena sagai me tarai cake tiko ga ka tokoni tiko ga, sa i koya qo na qoli matau. Vaka tale ga kina na yaragi ni qoli. Qo tale ga sa mani qaravi tale ga dua na veitalanoa, se koya na kena laurai na lelevu ni lawa e vagataki. Ya tale ga na veika e tara tale tiko ga na bolebole ena nodatou loma ni yasana vakaturaga o Nadroga Navosa, sega ga Nadroga Navosa, vaka tale ga kina o Viti. Mani tiko nanuma meu wasea vakalekaleka ka tokona na veitalanoa siga vinaka nikua, sa vaka saka kena levu. Vakaoti na veisemati, na nona veivakaleci tiko na yakavi ni bogi ni siga nikua, turaga naita, Tini Ravuanaloa, ka da sa levu na ka rawa ni da vulica ena veika ke sa vakayacora tiko na vanua vakaturaga na Kuru Vakarauwai. Da matalau sara ena bogi nikua na veitalanoa eda sa mai rogoca. Au kila kevaka so e tiko na nona vakatataro, e tiko na noda, ko na chat box, rawa ni biuta kina na nomuni vakatataro, so na ka e wasea beka o turaga ni Taki Ravuanaloa, se so na ka beka e veitalanoataka o Naita Duai, se o mataqali Suliana, se o Naita Naitau. Ena bogi ni siga nikua, kevaka tiko na nomuni vakatataro, ni biuta i ra, au kila ni tiko tale ga na sala keitou rawa ni qai veisemati tale kina. O na vanua vakaturaga na Kuru Vakarauwai. Au kila ni qo na sega ni wale ga ni se da na veitalanoa na bogi nikua e vakavurea vei keda na noda vinakata meda rogoca tiko ga na veika vinaka sa vakayacora tiko na vanua vakaturaga na Kuru Vakarauwai ena nodra veitikina vata kei na nona ko ratou sema tiko mai na bogi ni siga nikua. Sa i koya na noda veitalanoa na bogi nikua. Se bera ni tou na tini, au vinakata meu na taleva na vakavinavinaka o na soqosoqo na Fiji Locally Managed Marine Area Network, se na FLMMA, ena nodratou veitokoni ena veitalanoa na bogi nikua, vaka kina vei iratou na LMMA, se na Locally Managed Marine Area Network International, ena vuku ni nodratou veitokoni na matanitu o Sweden, vaka kina na European Union, ena program na Pacific European Union Marine Partnership, se na PEUMP, ena bogi ni siga nikua, vaka kina na Blue Vibrant Oceans Initiatives. Ka da vakavinavinaka vakalevu kei na valenivolavola ni yasana ni vakaturaga o Nadroga Navosa, ena bogi nikua, nodratou solia nodratou na gauna me ra mai veisemati kina. Ira na matanitikina era mai taleva se me ra mai veitalevi ena bogi daidai ena vuku ni veitalanoa ni qoli vakamatau. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce mada.